オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。オンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセプレゼンツアラカフェットへようこそ。この番組はフランス語学習をメインテーマに、ネイティブに通じる実践的なフランス語表現や日本人学習者が間違いやすい文法のポイントなどをアンサンブル講師が週替わりでお伝えします。本日の担当はバネッサ先生です。バネッサ先生はフランス語と日本語で話してくださいます。バネッサ先生が話すフランス語原文はアンサンブルのホームページでもご紹介していますので、原文を確認したい方はホームページをご覧ください。では早速お聞きください。Bonjour à tous! Comment allez-vous? 皆さん、こんにちは。バネッサです。お元気ですか? Je dois vous annoncer que... J'arrête de travailler et je pars à Hawaï. J'ai bien réfléchi. Et c'est décidé. Je m'en vais. Poisson d'avril! 皆さんにお知らせしなければいけないことがあります。よく考えた結果。仕事を辞めてハワイに旅立つことに決めました。なんてね、エイプリルフールの大嘘ですよ。Je plaisante, bien sûr. Je ne quitterai le Japon pour rien au monde. Mais nous sommes très prochainement le 1er avril. Et le 1er avril, en France, c'est le jour des plaisanteries et des taquineries.もちろん冗談です。日本以外のどこかに行ってしまうということはありません。だけどもうすぐ4月1日ですよね。フランスで4月1日は冗談を言ったりからかったりする日です。Eh oui, le 1er avril, on fait des plaisanteries à ses connaissances, à ses amis et à sa famille.C'est le jour des canulars dans les médias, la presse écrite, la radio, la télévision et aussi sur Internet, évidemment. Tout est permis. Enfin presque. ご存知の通り、4月1日は友達や家族に冗談を言います。この日はメディア、新聞や雑誌、ラジオ、テレビ、それからインターネット上でも嘘のニュースが流れます。もう何でもあり。ほとんどね。Mais c'est surtout pour les enfants que c'est très drôle, car eux aussi participent. La tradition veut que l'on accroche un poisson, souvent en papier, dans le dos d'une personne dont on veut se moquer, sans qu'elle ne s'en rende compte. Lorsque la plaisanterie a assez duré,C'est le moment de crier Poisson d'avril! 特に子供にとってはすごく面白いんです。だって彼らも参加するからね。昔から紙でできた魚をこっそりと人の背中に貼り付けるんですよ。その状態が長く続いたらこうやって叫びます。Poisson d'avril!Mais pourquoi poisson? Il y a plusieurs hypothèses, mais on raconte qu'à l'époque de Charles IX, roi de France, la pêche était interdite au début du mois d'avril, en raison de la reproduction des poissons qui tombaient à cette période. Pour faire une farce aux pêcheurs, on leur aurait offert de faux poissons, en criant « Poisson d'avril !» Dakedo!なんで魚なのかな?いろんな説がありますが、フランスの王様、シャルル9世の時代、4月の頭は魚を増やすために、漁師さんは魚を取ることが禁止されていました。漁師さんにいたずらするため、偽物の魚をあげて、
ポエソンダブリルと叫んだと言われています。はははは。Alors, les enfants, à vos stylos! Dessinez vos plus beaux poissons et collez-les sur le dos des personnes que vous voulez taquiner. さあ、いい子のみんな、ペンを取って、きれいな魚を描いて、いたずらしたい人の背中に貼り付けましょう。Pour les adultes, gare aux mauvaises blagues. Ne faites pas durer la plaisanterie trop longtemps. そして、大人のみんなさんは、悪いジョークに気をつけて、あんまり長く冗談をしないようにしましょうね。さて、本日のアラカフェットは2部構成でお届けします。第1部は、私、ヴァネサが届けするフランス語レッスンです。会話ですぐに使える短く簡単で覚えやすいフランス語の表現をご紹介します。そして第2部は、レッスンを開始されたエヴァ先生をご紹介します。C'est l'heure de la leçon et je vous propose de continuer de parler de poissons. Eh oui, il existe une grande variété d'expressions en français et laissez-moi vous présenter celle-ci. では、レッスンを続けましょう。魚の話を続けますよ。フランス語には魚を使ういろんな表現のバリエーションがありますが、これを紹介します。être comme un poisson dans l'eau. être comme un poisson dans l'eau. être comme un poisson dans l'eau. 水の中の魚のようだ。Mais qu'est-ce que ça veut dire? Eh bien, ça veut dire qu'on est très à l'aise, heureux. Tout comme le poisson, qui est très à l'aise dans l'eau. Il nage parfaitement et est heureux dans son élément. どういう意味かな? そうです。とても快適だ、幸せだ、という意味ですね。魚はみんな水の中ではとても快適でしょ?魚は水の中で幸せそうにバッチリ泳ぐもんね。そういえば、日本にも水を得た魚という同じ意味の表現がありますね。D'ailleurs, on dit aussi très souvent。この他にも、次の言い方もとってもよく使いますよ。être heureux、être heureuse、comme un poisson。Dans l'eau. Être heureux, être heureuse, comme un poisson dans l'eau. Être heureux, être heureuse, comme un poisson dans l'eau. 水の中の魚のように幸せだ。Utilisez-les comme dans les exemples suivants. 次の例文のように使ってみてね。Tu te plais dans ton nouveau travail? Oh oui, j'y suis comme un poisson dans l'eau. 新しい仕事を気に入ってる? うん、そこで仕事できて嬉しいよ。Quand je fais du sport, je me sens heureux comme un poisson dans l'eau. 私はスポーツをしてるとき、すごく幸せなの。Quand elle se promène à Paris,Elle est comme un poisson dans l'eau. 彼女はパリを散歩するとき、彼女は生き生きしている。Et vous? Dans quelle situation vous sentez-vous comme un poisson dans l'eau? Moi, c'est quand je vous enseigne le français. さあ、みなさんは、どんな状況のときに、水の中の魚のようだと感じてますか?私はね、皆さんにフランス語を教えている時ですよ。いかがでしたか?今回のようにしておくと役に立つフランス語の一言は、アンサンブルで配信しているメールマガジン、無料メールレッスンでたくさんされています。ご興味がある方はぜひ、アンサンブル&フランセのホームページから無料メールレッスンにご登録くださいね。それでは、
また。À bientôt。バネッサ先生、ありがとうございました。アラカフェットは日本最大のオンラインフランス語学校アンサンブルアンフランセがお送りしています。この番組を聞いてくださっているすべての方にフランス語学習に役立つ特別なビデオ講座およそ1万円相当をプレゼントしています。詳細は番組の最後にお知らせいたしますので、ぜひ最後までお聞きください。続きまして番組の第2部はアンサンブルスタッフのよしこがお届けします。今回は2月下旬に講師デビューされたエヴァ先生の魅力をご紹介します。優しい笑顔が印象的なエヴァ先生はフランスとドイツの国境に近いアルザス地方出身で、ドイツ語とフランス語のバイリンガルです。2006年からフランス語講師として活動しているエヴァ先生は、移民や難民にもゼロからフランス語を教えた経験があるので、初心者でも聞き取りやすい速度で話してくれます。そのため、エヴァ先生を受講すると、早い段階からフランス語能を鍛えることができます。また、発音のコツを教えることにも長けており、日常生活で使えるフランス語の表現をレッスンでたくさん伝授してくれます。とても朗らかな性格で、優しく相手の話を引き出すのが上手なため、話していて楽しい気持ちになり、また会いたくなる講師です。実際に受講された生徒様からも、はっきりと話してくれて聞き取りやすい、笑顔が素敵で話していて楽しいといった嬉しいお言葉をいただいております。また会いたくなるエヴァ先生のレッスン、ぜひ受講してみてくださいね。さて本日のアラカフェットはいかがでしたでしょうか。この番組は毎週金曜日をめどにお届けしています。確実にお届けするための方法として iTunes や Podcast のアプリの購読ボタンを押せば自動的に配信されますので、ぜひ購読するのボタンを押してください。また番組では皆様からのご感想やフランス語学習に関するご質問をお待ちしております。アンサンブルアンフランセで検索していただき、お問い合わせからお送りください。番組内でご紹介させていただきます。そしてこの放送を聞いてくださったあなたに素敵なプレゼントがあります。アンサンブルアンフランセお問い合わせ宛てに、お名前アラカフェットを聞きましたと明記して送ってください。フランス語学習に役立つ特別なビデオ講座をプレゼントします。たくさんのご応募をお待ちしております。それでは次回の配信でお会いしましょう。素敵な週末をお過ごしください。